男人可以不帅啊，也可以没有钱，但是一定要骚啊！来，亲一个，来，亲一个。安排啊。 Nyob zoo yom, kuv yuav los hais daim clip no mus rau tus lub npe hu ua Nkauj Hlab Ia no yom. Kuv tsab xov no kuv xa ncaj nraim tuaj rau koj na. Tus Suav nws tso daim clip no na, has nws twb hais rau koj lo lus tias 一定要骚, koj nkag siab lo lus tias xau no na. Ces ib tug txiv neej hais rau txiv neej tias yog ib tug txiv neej liam no na. Tab yog tus txiv neej hais rau tus poj niam ces tias aim paum aim kom tau li aim kom ntau no na. Es koj tsis nkag siab li los? Tham tham this koj yog ib tug poj niam zoo nkauj, koj kuj yog ib tug idol TikTok na yom. Koj coj koj tej hluas nraug Suav mus, koj thaij tej clip, koj kuj saib seb lawv tej lus Suav lawv hais txog dab tsi puas khuam tso na, es koj coj los tso. Yog tias cov tsis paub ces lawv kuj tias, o, koj tus hluas nraug kuj zoo na yom. Yog cov lawv paub nws hais txog dab tsi na, koj tus hluas nraug tab tom hais tias aim paum aim koj na yom. Tuaj txog teb chaws Nplog ces aim ib tug neeg aim kom tau xwb na, tsis tas pes yuav muaj nyiaj thiab zoo nraug na, nws lo lus qhia tau li ntawd na. Es koj tso nws daim clip tawm es koj xav li cas na yom? Kuv tsis paub tias neb ho yog li cas rau li cas na. Tej zaum koj niam koj txiv yeej tsis tau cem koj dua los li koj tej neej tej nus, tab sis kuv yog thawj tus yuav los cem koj na na. Koj yog Tub Xyooj tus hluas nkauj, koj yog ib tug idol TikTok nrov los na yom. Kuv ib txwm yeej tiv tam koj lawm ntev ntev tab sis mas kuv xav tsis txog tias koj yuav tso tej daim clip uas kuv tau pom kiag ntawd xwb ua rau kuv lub siab tsis zoo nyob. Kuv tham tham kuv yog ib tug neeg Nplog na, uas kuv hais them los ntawm peb cov poj niam Hmoob, es kuv txhob coj li koj, coj ib tug Suav coj mus thaij clip rau dig hais txog peb cov Hmoob na. Yog cov paub lus Suav no ces zoo li kuv na yom, ces yuav mob siab nrog koj mob siab yom. Yog cov tsis paub lus Suav no ces lawv kuj tias ntshe neb xab thees lom zem ua si no na yom. Tab sis kuv tsis nyiam tus Suav nws lo lus hais tias xau no na. Qhia rau koj nws tab tom hais tias tuaj teb chaws Nplog no ces tsis cas pes zoo nraug tsis cas pes muaj nyiaj, tsuav yog aim tau paum no na. Nws hais no rau koj na, es koj xav li cas? Kuv hais daim clip no rau koj na, yog tias koj tsis txaus siab no los koj mam ua ib daim tuaj rau kuv yom, kuv mam teb rov qab rau koj. Vim rau qhov tias kuv xav cem koj ntau ntau kawg tab sis mas kuv hais no ua ntej rau koj tso, koj coj mus xav na, saib koj tus hluas nraug koj puas khuam. Tsis txaus siab ua ib daim tuaj teb kuv yom.